Why are we whispering? Tek time talk nuh. Cause if yuh ever mek him hear we, a mash up yuh blood. Him nuh have no empire, no yard, no dreams, no goals. Mi a fight one John Crow weh nuh have nothing fi lose. Him nuh care if him win or him lose. Di John Crow just like fi fight. Yuh think it tek bwoy fi turn dem planet inna one peaceful utopia, den lift up cause him nuh waan fi destroy? Him suplex somebody and den him smell dem ear. Yup. Yeah man, da yute deh about fi be a victim. We follow orders and him follow him belly. Yuh see how dat different, though? Him shove him hand through Corey and den him lick off him blood like seh a one big bam bam boom. Damn. A who raise da freaky beast deh? Him ask mi if mi waan some more. What do you say? No, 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 no. Not a blood. Yuh didn't know seh him rip out him own guts just fi have a fair fight wid Thrag? No. Mi neither. Him is a nightmare. It's as if Kratos was a furry. Yeah, dawg, but how yuh know dat? If Battle Beast lock eye wid yuh, start repent. Yuh a go be wid God shortly.